Hi, everybody. Thanks for tuning in to the Envelope Live screening series and today's presentation of Belle. Belle is a strong contender for an Oscar nomination in the animated feature category, and it's from one of the genre's masters, Mamoru Hosoda. He is the maker of Summer Wars, Wolf Children, one of my favorites, The Beast, and The Boy and the Beast, and the Oscar-nominated Mirai. If you're an animation fan and haven't seen any of those, I highly recommend them all. But who am I? I'm Michael Ordona, believe it or not. I cover film, television, and pop culture for the Los Angeles Times. And tonight, I have the great pleasure to welcome to the Envelope Live screening series the writer and director of Belle, Mr. Mamoru Hosoda himself. Hosoda-san, welcome. 細田さん、今日はありがとうございます。ようこそ。Congratulations. Congratulations on, oh, I'm sorry, I keep talking over you. Congratulations on the film and on all of its accolades. And welcome to you, our interpreter this evening, Kana. Thank you very much for your help. Thank you. Thank you for having me. 監督、まずベルの成功おめでとうございます。どうもありがとうございます。Thank you. おかげさまで本当にたくさんの人に日本では見てもらえて、いよいよアメリカでもこれから公開になるところですね。So we are very excited that a lot of people in Japan already saw the film and it was very well received. And we are very excited that now it's finally coming to North America. Well, I'm a voting member of LAFCA, the Los Angeles Film Critics Association, and I can tell you there's a lot of passionate support in the room for your film. So congratulations on that. フィルムのクリティックの会に属してるんですけれども、メンバーたちがとてもこの映画のことをみんな話題にしているので、本当におめでとうございます。いや、本当にそれはすごく光栄です。ありがとうございます。本当皆さんに。That's an honor. Thank you. いただけたら本当に嬉しいです。It's very exciting that everyone's talking about the film. I'm very honored. Well, let's start talking about the film for our audience. I'd like to begin with the design of the virtual world in Belle. As you've said in the past, you've been depicting virtual worlds for a while. This time, it seemed as if the world of you, or I think that's what it's called, began with the architecture of a microchip and mixed it maybe with city skylines. I wonder, what were the key inspirations for that look? Am I anywhere near what you were thinking? まずのデザインについてお伺いしたいんですが、デジタルの世界っていうのは今までも監督描かれてきましたけれども、今回はその建築のこのマイクロチップというものと、このシティスカイラインっていうものが混ざったようなデザインになっておりますけども、ここら辺のインスピレーションっていうのはどこから来てるんでしょうか？そうですね。僕は20年2000年からデジタル世界を舞台に映画を作ってるんですけども、やっぱね、昔作ってたのは結構もっとインターネットができたばっかりのメディアですごくこれから発展するだろうっていうフロンティアみたいなイメージで作ってきたんですけども、20年経った今っていうのはね、もう非常に僕らの現実と、非常に結びついた非常に近い存在になってるんで、その、巨大なもう一つの世界ってことを表すのに、小さくもあり大きくもあるすごく両義性の持ったデザインをこの仮想世界 U の中でマイクロチップとスカイスクレーパーが一緒になったようなそんなビジュアルをイメージしました。So I started creating this digital world in 2000, and that was when the internet was first coming out. And it was kind of like a frontier because it had a lot of possibilities where it can go. And 20 years from then, now the internet is more closer to our real world. So it's definitely closer to this world we actually live in. And so I wanted to capture both the vastness of this digital world, but it also has a lot of functionalities to it. And that's why I kind of combined the microchip and then the skyscraper
kind of concept. Well, I'm glad I wasn't just like out there thinking that. Um, okay, another visual thing. There's so many avatars that we see in it, and it looks like there's a little bit of everything in there. They're crazy, some are hilarious. I just had fun when I watched the movie, imagining you and your team designing those avatars. You guys must have had a lot of fun. Can you tell me anything about what went into making up all those other avatars? もう一つビジュアル的なご質問したいんですが、映画の中にいろんな種類のアバター、すごく面白いキャラクターのアバターがいろいろ出てきますけれども、これこうデザインするのにすごく皆さん楽しんで作られたような感じが見受けられるんですが、そのあたりいかがですか？そうですね。これもまあもうこの映画全世界で50億人が参加する巨大仮想空間っていう設定なので、アバターも非常にこう多様なデザインをして非常に仮想パレードのようなそんなイメージで作りました。もうねデザイナーもものすごくたくさんお願いして日本だけじゃなくて世界中の人と一緒にこうアバターを作っていきました。そのうちのその中でもこう主人公のベルっていうのは、ディズニーですごい素晴らしいデザイナーのジン・キムさんっていう人にお願いしてます。So the setting has that there are 5 billion avatars in this virtual world. So it definitely needed a lot of diversity. And so we really focus on the diversity, and we wanted to make it kind of like a costume parade. And we had a lot of collaboration with artists around the world. And for the main character, Belle, we had a wonderful creator, Jim Kim, to design the character. So we were very excited. That's interesting. I didn't know that you collaborated with artists around the world. Can you tell me anything about that? How many countries are we talking about? 世界中の方とコラボしたっていうことですが、何カ国ぐらいの方たち今回参加なさったんでしょうか？そうですね。これはそのジン・キムさん以外ですとその U のデザインをお願いしたのがその、ロンドンに住む若い建築家のエリック・ウォンだったりとか、もしくは、U の世界の一部の幻想的なシーンをカートゥーンサルーンのトム・ムーア監督のデザインチームにお願いしたりとか、そういう意味ではさまざまな、もしくは本当にやっぱりその、パリにいる若いデザイナーだったりとか、テキサスにいるね学生もねそのインターネットで探してね、お願いしたりとか、結構ねこの映画がやっぱりそのインターネットの中でこう才能をこう開花させるって話なんで、こうインターネットの中にどうか素晴らしい才能がいるんじゃないかっていうふうなことをすごくイメージしてこうきっとこう現実にもいるだろうっていうことでこう世界中さまざまなところから探してお願いしたんですよね。So besides Jim Kim from Disney, we had for the design of you, we had a young architect in London. His name is Eric Wong. And also for the fantasy sequence, we had Tom Moore from Cartoon Saloon. So we worked with their team, and we also had some artists in Paris and also some students in Texas. This film is kind of about, finding new talent using the internet. So we literally went out and searched for these people online and found very good talents. We were fortunate. Yeah, when you said Jane Kim, I was wondering if it was the one from Disney, and it is. And of course, yes, Tom Moore is very well known. I've spoken with him a number of times. Great mix of talent there. すごいチームでしたね。いや本当に素晴らしい。こんなやっぱりね結構やっぱりこの U って世界がやっぱりこれからの新しいグローバルな世界っていうのを表現しようっていうふうに思うんで、やっぱり
その物語と作ってる僕らがなんか影響しちゃうんですよね。やっぱりその現実でも素晴らしい人たちにお願いしたいっていうふうに思うんですよね。So you is like a new world where the digital and the real world is kind of coming together. So we wanted to make this film, like the production of this film, kind of echo the film is about. So that's what we did. It worked. I just one more visual thing I promise before we get into the guts of the film. Because I really enjoy asking animation directors about little details in their movies because you can control everything in the frame. So are there any little things, Easter eggs, details that viewers should keep a sharp eye out for, maybe that we generally would miss on first view? アニメのクリエイターさんたちいつも聞いている質問なんですけれども、やっぱりこのディテールっていうのすごく気になる部分なんですが、こう見る側としてもしかしたら普通に見ていたらこう見逃してしまうけれども、監督からここのディテールこだわって作ったからこう見てほしいっていうような部分はありますか、ビジュアル的に。そうですね。これね、やっぱり一つ僕らアニメーションを作ってる人たちはもう世界中の人たちみんな考えてることですけど、CG でアニメを作るにあたってシェーディングですよね。こうどういうふうに新しいビジュアルでこうプレゼンテーションしていくかってことをいつも考えてます。例えば要するにその CG アニメが始まった時からずっと続いているシェーディングも一つのスタイルなんですけども、それ以外にもっと新しいビジュアルで CG を表現できないかっていうふうなことが今すごくヨーロッパもアメリカも日本もすごい新しいビジュアルを開発しようとしてる。でそういう中でこのベルっていうのはバーチャルな世界を非常にグラフィカルに表現したっていう意味でそういう点で結構より新しいっていうかちょっと今までとは違うビジュアルをその表現できればっていうふうなところをぜひ注目してほしいですね。So I'm not going to pinpoint any particular detail here, but I believe all the animation creators around the world will agree that we are constantly trying to find a new way to use CG graphics in films, and I really think the shading is the key. And there's a shading style that's been going on since the inception CG anime, but it's constantly changing, and we are always trying to find a new way to present CG in our films. And it's happening in Europe and US and Japan, everywhere. And in this film, I'm confident that we were able to create this virtual world in a very, very graphic way using computer graphics. So that's why I want the audience to really pay attention to and enjoy. All right, fair enough. I'm sure that anyone who just saw the film will agree that it's visually unlike other films. Now, I promised we'd get into the guts of the movie because there's a lot there. We've talked about this before when we spoke before, but I wonder what came first for you when you were dreaming up the film. Did you first think of reinterpreting Beauty and the Beast, or did you first think of the protagonist and her cyber alter ego as being a story? Which of those elements came to you first? 前にもインタビューの時にこのお話させていただいたんですけど、映画最初このアイデアを出す時にこの美女と野獣っていうものが先に来たのか、それともベルっていうキャラクター、そして彼女のウルトラ英語みたいなものが先にコンセプトとしてあったのか、どちらが先なんでしょうか。これはね美女と野獣を新しく作りたいっていうところが先に来たんですよね。それはどういうことかっていうと、僕ね僕は昔話になると大学を卒業してアニメーションの世界に入った時に
すごいそこでディズニーの「美女と野獣」を初めて見たんですね。でそれでこんな素晴らしい映画ができるんだったらアニメーションの世界を頑張って続けていこうっていうふうに思わせてくれたすごく特別な作品なんです。でいつか自分なりの「美女と野獣」を作りたいとその時から思って30年かかりましたね。だからその1991年版の「美女と野獣」を作ったディズニーのグレン・キーンさんっていう素晴らしい、レジェンドのアニメーターの方がいるんですけど、その人をずっと憧れて、それで憧れてましたし、それで今回自分なりに新しい「美女と野獣」を作る時もグレン・キーンさんのとこに、行きまして、当時どういうふうに「美女と野獣」を作ったのかってことを教えてもらったり、もしくは僕は僕なりの新しい「美女と野獣」を作りたいと思うんですってことを彼に、宣言するために、ロサンゼルスに行ったりとかして、やっぱりそういうところからスタートしたこれは企画なんですね。So actually, the Beauty and the Beast came first. When I first graduated from college and went into animation industry, I saw Beauty and the Beast of 1991, and I was very impressed and touched, and that kind of kept me working in this industry. I wanted to make something as great as this movie, and it took me 30 years to make my own version of Beauty and the Beast. But I have such high respect for Glenn King, who did the Disney animation of Beauty and the Beast, and I actually went to LA just to tell him I made my own version of Beauty and the Beast. So it took a long time, but I'm glad it actually came a reality. I should explain to the viewers that when we spoke before, Hosoda-san and I have actually spoken before. We've had a couple of interviews, so that's what I'm referring to. In that previous conversation that we had, Hosoda-san, about Belle, and when we were talking about the elements of the story that you wanted to interpret or transplant into the cyber world, I was very interested that you didn't reference the Disney films then, either of the Disney films. You were talking about the very roots of the story as it was published in the 1700s. Could you elaborate on that? What were the elements of that original story that really grabbed your imagination, made you want to make Belle? そうですね。今要素、そのビューティー&ビーストの要素をちょっと深く掘っていきたいんですけれども、この監督が見られたグレンさんのバージョンのビューティー&ビーストでそのルーツになるような、今回のベルのルーツになるようなその要素っていうのはオリジナルのどこから来てるんでしょうか？そうですね。これビューと野獣っていうのは17世紀のフランスの物語ですけども、それをやっぱいろんな時代ごとに作品ができてると思うんですね。例えばジャンコクトー版ですともうやっぱ僕はすごい好きです。やっぱり野獣がね非常に可愛くて魅力的で切ないのが好きです。できっと多分91年版の美女と野獣、ディズニーの美女と野獣もジャンコクトー版の影響をすごい受けてるんじゃないかなっていう気がします。やっぱり野獣がとっても魅力的ですよね。本当は怖いはずの野獣が非常に人間よりも人間味あふれてるっていうところがやっぱり素晴らしいところだと思います。でそういうところはなんか今回のベルの中でも継承したいなっていうふうに思ったところです。一方で言えばやっぱり新しい部分っていうのはやっぱりこの時代が変化していく中でやっぱり美女と野獣がどういうふうに変わっていくかって時に野獣の二面性だけじゃなくて美女側にもちゃんと二面性を表現するっていうふうなことが大事だと思いました。
昔のその美女と野獣っていうのはやっぱり野獣の二面性は描かれてるんだけど、美女っていうのはどうしてもこう一種の封建社会の中での物語なんで、結構やっぱりなんて美女は割となんと美人で素敵な人っていう風な感じの中だけで、野獣に比べてそんなにこうその葛藤がないところがなんかちょっと葛藤がないと思ってたんですけど、やっぱりこの時代を現代に経るにあたってやっぱりその部分がやっぱりこの新しく現代美女と野獣を作る上で重要なところだと思って、その辺は深く考えて作品を作りました。だからこの映画のタイトルもベルっていうふうになってるんですね。So the original Beauty and the Beast, the John Cocteau's version, the story takes place in France in 12th century, but his version is definitely reflected in the 91 version of Beauty and the Beast, in that the Beast is very attractive. You would imagine, scary thing when you hear Beast, but he's got cute characters, very attractive, and I wanted to definitely keep that in my version of the movie. But because the time is different now, we live in this modern world, and I also wanted to see, in addition to the Beast having two sides of personality, Belle, the main character, having the same. She's got two sides, and usually the beauty character is just depicted as a beautiful being. But in today's version, I wanted to also show that she's got some conflict, and I definitely kept that element in my version. Mm-hmm. Oh, I agree. I think you've certainly expanded on who she is, who Belle is, as opposed to even the super popular Disney versions. I'm sorry, I forgot the one important thing. So therefore, the title Belle. Oh, okay. Yeah, well, she's the focus. Well, I think that duality is a pretty clear metaphor in your film, especially with the cyber faces that people have. That the reality of the seemingly strong guy is that he's very vulnerable, and then the girl who has such a hard time finding her own strength actually has a great well of strength. But what really surprised me about your film was when it took that very hard turn into talking about child abuse, because it had been relatively light until then, and there's so much music and these great visuals and humor and hint of romance, but then it goes somewhere very serious and very dark. Did you have any concerns at all when you made that choice that your audience would have a hard time staying with you? この二面性っていうものはすごくよく描かれていたと思います。このサイバーの世界でもうすごく当てはまることだと思いますし、でこの映画全体的に音楽があって、すごい素晴らしいビジュアルがあって、ちょっと面白いヒューマンも入っていますけれども、ここで映画にすごく大きい局面というか、大きなちょっとシフトがあって、子供の、虐待っていう部分が出てきてちょっとびっくりしたんですけれども、これを題材として扱うことに何か懸念とか心配事っていうのはありましたか？確かにこの映画やっぱもともと現代で美女と野獣を描くって時にまずやっぱりその二面性っていうのが美女と野獣っていうのは野獣の二面性ね、暴力的な外見と、優しい心っていうのの二面性っていうのがインターネットの中での僕らの中でやっぱり現実の自分とインターネットやってる自分の二面性ががあるっていうこととか響き合うって思ったんでインターネットを舞台に、美女と野獣をやると非常にうまくいくんじゃないかって思ったんですけどね。でそういう中で現代の中にやっぱりそういう中に隠された
部分っていうのが、まあ一つやっぱりこう非常にこうインターネットによってこうなんかこう社会のさまざまな問題が今暴かれていると思うんですけども、まあそのうちのまあ一つがやっぱりその家庭内で起こっている一つのまあ暴力的な部分っていうのがあるんだと思います。で、アニメーションの中ではあんまりねそういう現実に起こる出来事があったとしてもそういうものをなんかこう、まあ、子供が見るものだからって描かないっていう、まあ、タブー視する傾向があると思うんですけども、まあそういう中で非常にこうこの作品っていうのはまあもしもそういうふうにずっと、まあ、描かないままでアニメーションでそういう社会に今現実にある問題を描かないままでいたとしたらその問題ってのはないのと同じになってしまうんじゃないかなっていうふうに思いました。自分もですね小さい子どもの親として子どもをめぐる、まあ、いろんな問題、まあ、子どもの貧困であるとか、まあ、虐待の問題であるとかそういうことっていうのはすごくいつも親の立場としてずっと身近な問題として考えていることです。でそういうことが作品の中で表現されないでタブー視されてるのはいけないんじゃないかちゃんとこうまあ、映画作品として表現すべきなんじゃないかっていうふうに思って非常にまあ覚悟を持って勇気を持って描こうっていうふうに思ったんですね。そういう理由があります。So, first, speaking of the durability to size, so the beast having the violent side and the sweet side, I thought it works great with the theme of internet because people see a different side of themselves. You know, the real you and you on the internet is definitely different. So I thought that worked. That worked very good. And with that said, at the same time, I thought there were a lot of hidden social issues that are usually not being talked about openly in the world of animation. And people consider it kind of as a taboo to deal with those issues. But I personally think that not dealing with those issues, not looking at those issues, makes it like it doesn't even exist. And I didn't think it was right. And as a parent, issues revolving children, child abuse, and child poverty, those things are not foreign to me. It's something that I can totally relate to, and that's why I chose this topic in my film. 物語的に言うと野獣っていうのはこう映画の最初の方では非常に暴力的な存在として出てくるんですけども暴力、インターネットの中で非常にこう、乱暴な男が実は暴力を受けてる側だったっていうふうに、変わるわけですよね映画の後半では。これ映画ネタバレになるからこれ言っていいのかどうか分かんないけどもね暴力をインターネットの中で暴力的なやつが実は現実世界では暴力を受けてる側だったっていうそういう構造になってるんですけどもこれネタバレだけど大丈夫かなSo this may be a spoiler. So if you don't want to listen to this, it's fine. But there's a character. It's interesting to have a character that appears kind of violent on the internet. You will eventually find out that he's actually being abused in real life. So that's a really surprising reveal. But that's how I wanted to portray this issue. Mm-hmm. Yeah, well, there's that saying, hurt people hurt people. I don't know if there's a Japanese equivalent of that. I'm afraid we're just about out of time. So the last thing I want to ask is, I've said there are humorous moments in the film, there's romance, there's music, great visuals. When people leave the theater, what is it that you want them thinking about after they've seen Belle?この映画すごくロマンスがあって音楽があってさまざまな要素が含まれていますけれども、見た観客の方たちが劇場を後にするときに何をこの映画から持って帰ってほしいですか？
この映画やはりやはり美女と野獣っていう風なものをベースにしておとぎ話をベースにしながらも僕らはなんていうのかなどういう時代を生きてこれからどういうふうに世界が変わっていくのかっていうふうなことについての映画だと思います。やっぱりそうやって今どういう時代を生きていくかっていうのはリアルタイムで見ると分かんないんだけどやっぱり古典をベースにして現代っていうのを見てみると非常に現代っていうのは何かっていうものが浮かび上がってくるんじゃないかと思うんですね。それは例えばその中で要するにベルっていうか鈴っていうね非常に引っ込み思案なおとなしい女の子が要するにバーチャル世界でベルっていうもう一つの自分自身に出会うことによって、現実の自分自身が強くなって誰かを助けることができるようになるっていうでそういうようなやはりなんか自分自身によってもう一人の自分によって強くなっていくっていうふうなことっていうのがやっぱりそれはなんか表現したいなとずっと思ってたんですね。なんか非常に自分に自信今ネットの世界の中で自分に自信がなかったりとか非常に孤独を感じている人がすごい多いと思うんですけどもそういう中でもやっぱりなんていうか自分自身が変われるっていう変わって誰か守るべき人を守るっていうふうなことができるようになるっていうふうになんかそういうようなでそういう姿が一種のそこに美しさってものを現代の美しさってものを感じてもらいたいなっていうふうに思うんですね。So the story is based on the lore Beauty and the Beast, but I want this film to serve sort of as an opportunity for people to reflect on their real world right now. As you're living in this world, you don't actually think about it. You don't actually see what's really going on. But I hope that people watch this film and really think about what kind of time and age we are living in and what kind of world we are living in. And another thing is that the main character, she's a very kind of introverted girl, and she meets another self in the world of you, which is Belle. And through this film, she grows up and she gains confidence, and she gets to the point where she can actually help other people. And I think a lot of people today don't have enough confidence, or they feel lonely. They feel like they're all by themselves. But I want them to watch this film and think that you can also change, you can grow, and you can become someone that can help other people. And I see beauty in that. So that's what I want people to take away from this film. Okay, great. Well, let's hope they do. We're out of time. Thank you so much, Hosoda-san and Kana, for your help. Thank you for joining us for our conversation tonight. And everyone tuning in, thank you for joining us for the Envelope screening series. And I hope you enjoyed our talk with Mamoru Hosoda. And we hope to see you all very soon. Thanks very much. Thank you very much. Thank you.